S'il vous plaît, ne me rasez pas les cheveux. Je suis innocente. Je ne connais même pas cet homme. Ne t'inquiète pas, ma chère. Quand nous aurons fini de te raser la tête, tu seras comme nous toutes, chauve. Dans un village où aucune femme ne pouvait faire pousser ses cheveux, une fille naquit avec de longs cheveux. On la haïssait pour cela, sans savoir qu'elle était leur seul espoir. Il était une fois, dans un village appelé le village des chauves. À première vue, le village semblait ordinaire. Des cases en terre se dressaient en rangées bien ordonnées. De petits sentiers étroits reliaient les maisons aux champs et aux ruisseaux. Des enfants couraient pieds nus, se poursuivant dans la poussière. Chaque soir, les anciens s'asseyaient sous le vieux arbre baobab pour partager des histoires du passé. Mais il y avait quelque chose d'étrange dans ce village. Toutes les femmes y étaient chauves. Dès la naissance d'un enfant de sexe féminin, aucun cheveu ne poussait jamais sur sa tête, ni bébé, ni enfant, ni femme adulte. De génération en génération, les femmes du village restaient chauves. Cela faisait si longtemps que plus personne ne s'en étonnait. La calvitie était leur identité. La calvitie était leur destin. Puis un jour, le destin brisa sa propre règle. Elle s'appelait Hara. Le jour de sa naissance, la peur entra dans le village. Les sages-femmes hurlèrent en la voyant. L'une d'elles faillit laisser tomber le bébé. De minuscules mèches de cheveux noirs couvraient la tête de l'enfant, épaisses et abondantes, brillant sous la lumière de la lanterne. C'était quelque chose qu'elle n'avait jamais vu auparavant. Avant que quiconque ne puisse poser des questions ou chercher des réponses, la tragédie frappa. La mère d'Hara mourut immédiatement après l'accouchement. Son corps se refroidit tandis que le bébé pleurait bruyamment à ses côtés. La confusion envahit la hutte. Le deuil arriva rapidement. À peine un mois plus tard, le père d'Hara tomba malade. Aucune plante médicinale ne fonctionna, aucune prière ne l'aida. Il s'affaiblissait jour après jour jusqu'à ce que la mort l'emporte à son tour. Quand Hara fut assez grande pour reconnaître les visages, elle avait déjà perdu ses deux parents. Selon la tradition, elle fut envoyée vivre chez sa plus proche parente, sa tante Mama Veo. Mama Veo l'accepta, mais sans amour. Elle avait sa propre fille, Vero, une enfant chauve comme toutes les autres femmes du village. Dès le premier jour où Hara entra dans la hutte, Mama Veo ressentit une douleur aiguë dans son cœur. L'enfant qu'elle accueillait possédait quelque chose que sa propre fille n'aurait jamais, des cheveux. À mesure qu'Hara grandissait, ses cheveux grandissaient avec elle. Ils devinrent longs, épais et brillants, tombant le long de son dos comme un tissu royal. Quand elle marchait, les gens se retournaient pour la regarder. Quand elle baissait la tête, la lumière du soleil dansait sur ses cheveux. Les femmes du village remarquèrent. Certaines l'admiraient ouvertement. « Hara, tes cheveux sont magnifiques, disait-elle. Tes cheveux ressemblent à une bénédiction. » D'autres l'admiraient en silence avec un sourire, tandis que la tristesse pesait lourdement dans leur cœur. Mais certaines ne l'admiraient pas du tout. Mama Veo observait Hara attentivement chaque jour. Chaque fois qu'elle la voyait peigner ses cheveux près du feu, quelque chose d'amer se réveillait en elle. Sa propre fille s'asseyait souvent à côté, observant en silence sa tête lisse et brillante. La comparaison remplissait la hutte, et la comparaison se transforma en haine. Malgré tout, Hara était douce. Elle aidait aux tâches ménagères. Elle allait chercher de l'eau au ruisseau. Elle saluait les anciens avec respect. Elle ne répondait jamais, même lorsque Mama Veo la traitait mal. Les villageois ne pouvaient s'empêcher de l'aimer. Puis arriva le jour qui changea tout. L'oracle convoqua tout le village. Tout le monde se rassembla dans le bosquet sacré. Les tambours cessèrent de battre. Les conversations s'éteignirent. L'oracle s'avança, appuyé sur son bâton sculpté. Bien que ses yeux fussent voilés par l'âge, sa voix restait forte. La malédiction prendra fin, déclara l'oracle. Celle qui porte ce qui a été pris s'élèvera. Elle deviendra reine. Elle épousera le prince du royaume. Par sa pureté, la malédiction sera brisée. La peur et l'excitation remplirent l'air. La fille aux cheveux, dit clairement l'oracle. C'est elle l'élue. Tous les regards se tournèrent vers Hara. Ses jambes tremblaient, son cœur battait à toute vitesse. Mama Veo resta figée. Les anciens rappelèrent au peuple l'origine de la malédiction. Il y a de nombreuses années, une femme avait perdu son mari. Au lieu de l'aider, les villageois l'accusèrent de l'avoir tuée. Ils la traînèrent sur la place du village, lui rasèrent les cheveux, la battirent et l'humilièrent. Puis ils la bannirent.
Alors qu'elle partait en pleurant, elle se retourna et les maudit. Vous m'avez pris ma dignité, cria-t-elle. Je vous maudis aujourd'hui, vous serez chauve de génération en génération. Et cela se réalisa. À présent, Ara représentait l'espoir. Mais l'espoir peut aussi devenir une menace. Chaque compliment adressé à Ara rendait Mama Veo plus furieuse. Chaque fois que l'on parlait de la future reine, la jalousie brûlait plus profondément en elle. Elle ne savait qu'une chose, si Ara perdait sa pureté, elle perdrait tout. C'est alors que Mama Veo prit sa décision. Un soir, Ara revint du ruisseau. Elle était fatiguée et assoiffée. Mama Veo lui offrit une boisson avec un doux sourire. « Bois ceci, dit-elle. Tu dois être épuisé. » Ara but. Sa vision se brouilla. Son corps s'alourdit. Elle s'effondra dans l'obscurité. Et cette nuit-là, le destin d'Ara commença à s'effondrer. Ara se réveilla brusquement au milieu de cris. Au début, les voix la désorientèrent. Sa tête était lourde, ses yeux brûlaient et son corps était faible, comme si toute sa force avait été aspirée. Elle tenta de se redresser, mais avant de comprendre ce qui se passait, une douleur aiguë frappa son épaule. Une pierre, puis une autre qui atteignit sa jambe. Ara cria. Elle ouvrit complètement les yeux et réalisa qu'elle était encerclée. Des hommes, des femmes, des enfants formaient un cercle serré autour d'elle. Ils criaient à plein poumon, leur voix remplie de colère et de dégoût. « Abomination! Fille immorale! Elle nous a couverts de honte. » Ara se redressa légèrement, la peur envahissant son cœur. « Que se passe-t-il » cria-t-elle. « Pourquoi me criez-vous dessus ?» Personne ne lui répondit. Une autre pierre frappa son dos. Quelqu'un cracha près de ses pieds. Ara regarda autour d'elle, affolée, confuse et terrifiée. Elle était allée au ruisseau plus tôt. Elle était rentrée fatiguée. Sa tante lui avait donné à boire. C'était la dernière chose dont elle se souvenait. Elle baissa les yeux. Ses vêtements étaient toujours sur son corps. Elle n'était pas nue. Elle ne touchait personne. Et pourtant, les gens criaient comme si elle avait commis un crime horrible. « Je n'ai rien fait » cria-t-elle de toutes ses forces. « Je le jure sur ma vie, je n'ai rien fait de mal. » Mais la foule ne voulait pas entendre sa voix. « On l'a trouvée avec un homme » cria quelqu'un. « Elle n'est pas pure » hurla un autre. Ara secoua la tête désespérément. « Je ne connais aucun homme » cria-t-elle. « J'étais seule. J'ai seulement bu de l'eau et dormi. » Ses paroles furent noyées dans le vacarme. Pendant que les cris continuaient, Mama Veo et sa fille Vero revinrent du champ, portant des paniers sur la tête. Elles s'arrêtèrent en voyant la foule rassemblée autour de leur hutte. Mama Veo laissa tomber son panier et se précipita en avant. « Que se passe-t-il ici » demanda-t-elle d'une voix forte. Les villageois expliquèrent rapidement avec colère. Ils dirent qu'un homme avait été vu allongé à côté d'Ara. Ils dirent qu'Ara avait été trouvée inconsciente. Ils dirent qu'elle avait déshonoré le village. Ils dirent que la future reine avait violé la loi de la pureté. Mama Veo ne posa aucune question. Elle ne regarda pas attentivement. Elle ne prit pas le temps de réfléchir. Elle les crut immédiatement. Mama Veo secoua lentement la tête, feignant le choc. « Ah » dit-elle en claquant la langue. « C'est terrible, vraiment terrible. » Ara rampa vers sa tante, les larmes coulant sur son visage. « Tante, s'il te plaît, » pleura-t-elle. « Je n'ai pas fait ça. J'ai bu l'eau que tu m'as donnée et j'ai dormi. Je ne sais rien d'autre. » Mama Veo resserra son pagne et recula. « Si tu es innocente, dit-elle froidement, pourquoi un homme aurait-il été trouvé à côté de toi ?» Ara secoua violemment la tête. « Je ne le connais pas, » cria-t-elle. « Je jure que je ne le connais pas. » Mama Veo se tourna vers la foule. « C'est honteux, dit-elle. Si elle a vraiment fait cela, alors elle nous a toutes souillées. » Les villageois murmurèrent bruyamment leur accord. Les yeux de Mama Veo s'assombrirent. « Il n'y a qu'un seul châtiment pour cela, » poursuivit-elle. « Ses cheveux doivent être rasés. » La foule explosa. « Oui. Rasez-lui les cheveux. Qu'elle devienne comme nous toutes. » Ara se figea, son cœur s'arrêta. Elle leva les mains vers sa tête en tremblant. « Non » cria-t-elle. « S'il vous plaît, ne me rasez pas les cheveux. Je n'ai rien fait. S'il vous plaît. » Mama Veo n'hésita pas. Elle s'avança, attrapa Ara brutalement par le bras et la jeta au sol. Une autre femme la rejoignit.
Ara se débattit, criant et pleurant, mais elles étaient plus fortes. Tante, s'il te plaît, cria Ara. Pitié de moi. Mama Veo l'ignora. Elle maintint fermement la tête d'Ara pendant que l'autre femme sortait une lame tranchante. Ara sentit le métal froid toucher son cuir chevelu. Elle cria, elle supplia, elle pleura jusqu'à ce que sa voix se brise. « S'il vous plaît, je suis innocente !» cria-t-elle. « S'il vous plaît !» Mais elles n'écoutèrent pas. Mama Veo appuya plus fort. La lame bougea. Des mèches de longs cheveux d'Ara tombèrent au sol. À chaque coup, Ara sentit quelque chose se déchirer en elle. Son cœur se brisait à chaque entaille. Les larmes coulaient librement sur son visage tandis que ses cheveux tombaient en lourdes touffes sur la terre poussiéreuse. La foule regardait. Certains criaient leur approbation. D'autres détournaient le regard. Certains observaient en silence, le visage impassible. Quand tout fut enfin terminé, la tête d'Ara était nue. Son cuir chevelu brûlait. Son corps tremblait. Elle s'effondra au sol, sanglotant sans contrôle. Mama Veo se releva lentement, respirant lourdement. Dans son cœur, une satisfaction brûlante la remplissait comme un feu chaud. « C'est fait, se dit-elle. Voyons maintenant comment une fille chauve pourra devenir reine. » La foule se dispersa rapidement. Au matin, le village avait tourné la page. On ne saluait plus Ara. Plus personne ne la complimentait. Les enfants la montraient du doigt en chuchotant. Les femmes évitaient son chemin. Les hommes la regardaient avec jugement. Elle resta enfermée dans la hutte. Elle cessa de chanter. Elle cessa de sourire. Elle cessa de rêver. La nuit, elle pleurait en silence, serrant sa tête chauve et demandant aux ancêtres pourquoi ils l'avaient abandonnée. Les jours passèrent, les semaines passèrent. Puis quelque chose d'inattendu se produisit. Un matin, Ara porta distraitement la main à sa tête et sentit quelque chose d'étrange, quelque chose de rugueux. Elle toucha à nouveau, de minuscules mèches de cheveux. Elle sursauta. Le lendemain, il y en avait davantage. En quelques semaines, ses cheveux recommencèrent clairement à pousser. Le village le remarqua. Des murmures se répandirent comme une traînée de poudre. Comment ses cheveux peuvent-ils repousser? Elle a été rasée pour immoralité. Elle devrait rester chauve à jamais. Ce que Mama Veo ignorait, c'était une vérité ancienne, bien plus ancienne encore que la malédiction. Dans le village des chauves, lorsqu'une femme était rasée à tort pour immoralité, ses cheveux recommençaient à pousser en quelques semaines. Seule une femme réellement coupable restait chauve pour toujours. La peur entra dans le cœur de Mama Veo. Elle ne dormait plus bien. Elle évitait le regard des gens. Elle savait que la vérité la rattrapait. Et elle la rattrapa. Le roi entendit tout. Bientôt, des gardes arrivèrent. Mama Veo, sa fille et les femmes impliquées furent convoquées au palais. La colère du roi fit trembler la salle. Puis l'homme qui avait été payé pour s'allonger à côté d'Ara fut amené devant tous. Il avoua. Mama Veo tomba à genoux. La vérité fut révélée. Ara fut innocentée. Justice fut rendue. Tandis que Ara se préparait à épouser le prince, Mama Veo et sa fille furent contraintes de travailler sous le soleil, portant de l'eau et du bois pour le mariage qu'elles avaient tenté d'empêcher. Ara se tenait vêtue de tissus royaux, ses cheveux flottant à nouveau. Le jour du mariage, les tambours remplirent l'air. Ara se tint aux côtés du prince, rayonnante et sereine. Lorsque les tambours résonnèrent, la procession commença. Ara marchait avec grâce, la tête haute, les pas fermes et fiers. Les villageois observaient en silence, un mélange d'admiration et de honte dans les yeux. Lorsqu'elle atteignit le trône, le prince lui prit la main. Ensemble, ils s'agenouillèrent devant le roi qui bénit leur union et déclara qu'Ara était désormais la reine légitime, celle destinée à lever la malédiction de la calvitie. À cet instant précis, quelque chose de remarquable se produisit. Partout dans le village, les femmes commencèrent à remarquer de fines mèches de cheveux apparaître sur leur tête. Au début, ce n'était qu'un murmure, mais en quelques heures, la repousse était indéniable. La calvitie, cette ancienne malédiction qui les avait hantées pendant des générations, commença à disparaître. Le peuple halta d'émerveillement. « Ses cheveux, son innocence nous ont toutes guéries », murmura quelqu'un. Et en effet, la prophétie s'était accomplie. Ara, pure et intacte, avait brisé la malédiction simplement en restant elle-même. Pendant ce temps, Mama Veo et sa fille ne pouvaient qu'observer, incrédules. Leurs mains, devenues rugueuses et calleuses par le travail, tremblaient tandis qu'elles transportaient des seaux et du bois.
Elles auraient voulu se cacher, disparaître, mais les portes du palais étaient fermées et leur tâche exigeait leur présence. Chaque fois qu'Ara souriait ou riait avec le prince, Mama Veo ressentait un poignard de regret dont elle ne pouvait s'échapper. Elle avait essayé de détruire Ara, et pourtant Ara s'était élevée au-dessus de tout. La célébration se poursuivit tard dans la nuit. Musique, rires et chants remplirent le palais et se répandirent dans le village. Pour la première fois depuis des décennies, le village des chauves connut la joie. Les mères serraient leurs filles dans leurs bras et sentaient les cheveux doux pousser sur leur tête. Les jeunes filles couraient dans les rues, riant et lançant leurs cheveux, découvrant une partie d'elles-mêmes qui leur avait été refusée pendant des générations. Ara, désormais reine, ne célébra pas seule. Elle regarda son peuple avec compassion. Elle ne garda aucune colère dans son cœur envers ceux qui lui avaient fait du tort. Au contraire, elle éprouvait de la pitié pour ceux que la jalousie et la peur avaient aveuglés. Elle savait que la punition les avait déjà atteints. Mama Veo et sa fille avaient été humiliées, réduites au service, et cela faisait partie de la justice de l'instant. Pour Mama Veo, ce fut une leçon d'amertume apprise trop tard. Elle avait cherché à détruire celle qu'elle considérait comme son ennemie pour comprendre finalement que l'innocence et la vérité ne pouvaient être vaincues par le mensonge. Pour sa fille, ce fut une leçon d'humilité. Elle avait grandi en croyant que l'amertume de sa mère était justifiée. Elle comprit alors les conséquences de l'envie et des actes injustes. Ara ne chercha pas la vengeance. Elle régna avec sagesse, bonté et patience. Le prince resta toujours à ses côtés, l'aidant à guider le village vers un avenir rempli d'espoir. Ensemble, ils enseignèrent au peuple que la cruauté et la jalousie peuvent détruire, mais que le courage, l'innocence et la vérité peuvent guérir même les blessures les plus profondes. Des années plus tard, l'histoire d'Ara et de sa longue chevelure devint une légende. Les mères racontaient à leurs filles l'histoire de la jeune fille qui avait été haïe, trahie, mais qui s'était élevée pour sauver tout un peuple. « Sois comme Ara », disait-elle. « Forte, pure et courageuse. Même lorsque le monde se retourne contre toi, la vérité et la bonté repousseront toujours, tout comme ses cheveux. » Ainsi, le village des chauves devint un lieu où les femmes pouvaient faire pousser leurs cheveux, où les enfants jouaient librement et où la jalousie et la haine n'étaient plus que des leçons du passé. Le nom d'Ara ne vécut pas comme celui d'une fille qui avait souffert, mais comme celui d'une reine qui avait guéri un village, qui avait pardonné là où elle aurait pu haïr et qui avait prouvé que l'innocence et la vérité étaient plus fortes que les malédictions les plus sombres. Le prince et Ara régnèrent de longues années. Ensemble, ils guidèrent le village vers la joie et la prospérité. Le peuple n'oublia jamais comment le courage et la pureté d'une seule fille avaient brisé une malédiction vieille de plusieurs générations. Quant à Mama Veo et à sa fille, elles apprirent la leçon la plus difficile de toutes. L'envie détruit non seulement celui qu'elle vise, mais aussi celui qui la porte en lui. Un soir, Ara se tenait sur le balcon du palais, regardant le soleil se coucher sur le village. Ses cheveux flottaient dans le vent, son cœur rempli de paix. Elle avait été haïe, trahie et injustement accusée. Mais elle avait triomphé, elle avait survécu. Elle avait sauvé le village et était devenue la reine qu'elle avait toujours été destinée à être. Et pour la première fois dans la longue histoire du village, il n'y avait plus aucune malédiction à craindre. Le village était libre. Et Ara, la jeune fille autrefois haïe pour ses longs cheveux, avait enfin trouvé sa place, brillant plus fort que quiconque aurait pu l'imaginer.